Hola a todos, aquí les comparto un spoiler, del capítulo número 3 de Fan La Rue, uno de cuatro basados en el libro. Déjame decirlo una vez más. Bueno, sigue hablando, respondió Sherry, quien realmente no quería que los llevaran esta mañana, pues no quería llegar temprano. Te voy a llevar, ok. Aún no he aceptado que somos amigos todavía. Yo te estoy obligando, dijo resultantemente Fan la, y Sherry solo pudo sonreír con la terquedad de su pi. ¿Quieres hacerlo, verdad? Preguntó Sherbeck, aunque sabía la respuesta rápida y concisa del chico frente a él. Sí, quiero intentarlo. Sherbeck, ante la respuesta táctil y rápida de las solo se rindió y respondió suspirando. Encantado de conocerte, amigo con beneficio. Nos vemos en la universidad, declaró Fa. Estudiamos en facultades diferentes y actúas como si fuera sencillo encontrarnos o coincidir, dijo el menor sacudiendo su cabeza. Como si las palabras de Supi fueran imposibles. Te llamaré más tarde. No tienes mi número, dijo Sherbeck, pero algo no cuadraba, pues ante su respuesta vio como Fan la sonreía, con ademanes de victoria, mientras cogía su teléfono y se lo entregaba diciendo: ¿Puedo tenerlo? Oye, ¿por qué tengo que ser amigo de la persona que me hizo suyo dos noches seguidas? Puedes llamarme, ¿ok? Ya tengo que irme, así que llámame. Habló Fanla mientras abrazó el cuello de la persona que sostenía el teléfono, mientras descansaba sus hombros en los hombros del menor al tiempo que enredaba el pelo del hombre blanco entre sus dedos. Shrek volvió a ceder, apoyó su cabeza en los anchos hombros del exigente chico frente a él, mientras miraba la pantalla del teléfono y marcó su propio número. Ah, está bien, sacó su teléfono celular del bolsillo de su pantalón y cortó la llamada que sonaba. Memoriza o guarda mi nombre también. Solicitó Fan La en modo casi de orden, y Sherbeck solo pudo chasquear su lengua molesta. ¿Con qué nombre me vas a guardar tú? Tú decides, ¿cómo quieres que te llame? Respondió Fan La mientras ponía su barbilla en la cabeza de Sherbeck, quien se sentó en el ceño fruncido. ¿Qué quieres decir, Con? Pensaba protestar Shervick, pero ya se estaba dando cuenta que llevarle la contraria a Fan La era el cuento de nunca acabar, así que solo agregó, eso es todo y sus delgados dedos apretaron las letras S y B juntas SB y la tecla guardar. Además hizo una llamada para comprobar que el nombre fue correctamente guardado. ¿Y qué pasa con mi nombre en tu teléfono? preguntó. ¿Te gustaría elegir uno? Oh, pero lo siento, a mí me gustan las abreviaturas y nombre propio, dijo el menor, y es que en el teléfono de Sherbeck el número de FANLA se registra como FLFWBS, en otras palabras, FANLA Amigo con Beneficio. Ok, no olvides aceptar la llamada, ¿ok? Si sí, ya terminaste, vete, refunfuñó el pelilargo. Ok, me voy. Suéltame para que puedas irte, dijo Sherbeck mientras intentaba quitar el brazo fuerte que sujetaba su cuello, pero el tipo ni se inmutó. Ese también tenía complejo de estatua, así que Sherbeck un poco molesto lo llamó Fanla. Bésame primero, pidió Fanla. A plena luz del día, protestó Sherbeck cada vez más molesto. Por los ilógicos pedidos, casi el chico que solo era su amigo con beneficios, pero al parecer se creía el esposo. ¿Qué regla prohíbe besar, ah? Fanla no pudo terminar de hablar porque de improviso fue besado. Y mientras disfrutaba del beso, solo pudo sonreír en su garganta y decirse a sí mismo: Por eso es que me estoy haciendo adicto, pues no se siente tímido, no se siente avergonzado, no es mucho, solo fue un beso. Pero no sabe entonces por qué se siente tan bien. Basta, se despidió Sherbeck mientras agregaba, voy a darme una ducha. Terminó de decir y en el acto se dio media vuelta y se fue como alma que se lleva el diablo.